Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Emauro Schoop. Emauro ta presidente di Green and Clean Curaçao Foundation. Ban tene nos isla limpi, ban konsentrá riba nos medio ambiente. Emauro, bon bini serka nos. Danki Valeska, danki pa e oportunidat di bin Splika algun kos di tokante di medio ambiente di nos funshon. E ta un topiko mi ke men ku ta birando e ta e segun mi e konsientisashon di nos pueblo ta birando mas i mas ku e tipo di fundashonnan aki ku ta lantando pa konsientisá hende ban kuida nos medio ambiente. Korekto, korekto. Mi ta mi ta kontento ku e desaroyo ei dikon pasobra mi ta kere tin hopi hende ku e boluntat t'ei. Mi ta keda pensa positivo Segun mi hopi hende ke pa konservá nos medio ambiente, pa konservá Kòrsou, pa Kòrsou ta limpi, pero esei no ta zomaar bari kurai kas, piki e shushinan, hinka tur den kliko bai benta na landfill. E ta hopi mas ke esei. E ta hopi mas ke esei. Pero ban kuminsá, konta mi algu di e fundashon Green and Clean. Sí, Green and Clean Curaçao Foundation ta un fundashon ku a nanse, ku a lanta e aña aki yanüari. Nos tabata preparando esei fo'i aña pasá, laga nos bisa den luna di yüli, ougùstùs, pero ya, pa motibunan logístiko, bo ta tin ku warda fin aña, notarisnan ta druk ku otro kos, nos a logra lanta yanüari. Pero nos a bai preparando e trabou kaba, anto nos meta prinsipal ta konsientisá, konsientisá pueblo, komunidat en general tokante e nesesidat pa nos resiklá. E nesesidat no solamente pa resiklá, pasobra resiklahe ta un alternativa. Ne ne momento ku bo hasi e eskohonan kisas no bon, bo ta haña bo ta produsí un sierto sushi ku por resiklá. Pa djis duna un ehèmpel, bo tin un dinner na kas, Bo kis pa bo usa tayo di glas, glas pa sirbi kos di bebe, kanika di kanika di kos di bebe pa bo basha kos di bebe den na lugar di bòter di plèstik i bo no a usa disposable, bo no a usa nada di plèstik, bo no tin sushi pa tira afó. Ora ku bo guestnan bai, bo tin un stapel di tayo ku kos pa bo bai laba si. Pero bo a bira laba nan, bo a laba manisé. No tin sushi ku tin ku wòrdu tirá afó. Na e momento ku bo hasi e eskoho, kasi lo mi yam'é e eskoho robes, di usa tur kos di plèstik pa bo ruim òp kaba un be, bo tin dos saki shushi grandi. Anto esei ta e loke ku nos ta bisa ta e konsientisashon tokante di waste management. E eskoho ei nos tin'é tur dia. Un di e lemanan prinsipal ta rethink, reuse, anto refuse. Pasobra bo por bo por refuse di produsí e shushi. Pero e mal ku bo a trah'é, e alternativa ta bira e ora ei pa recycle, pa e no bai landfill. Pasobra si bo separá tur e plèstiknan, tira nan den e bins di resiklahe ku ta korespondente, bo sa ku bo ta dun'é un second chance. E no ta bai mesora landfill. Hopi hende no ta para ketu i no ta un sekreto, outoridatnan gubernamental i tambe Selikor ta anunsiando ku landfill Malpais tin entre sinku pa ocho aña mas di uso so. So. Despues ku landfill Koral Specht ku hopi hóben no ni sa tabata un landfill, Korekto, nan no ni sa. Ya, awor aki tin un trinta i piko aña ku a labri landfill Malpais. Anto landfill Malpais tempu ku a abrié nos no por a imaginá nos mes ku e lo por a bai yena asina lié. Pero loke nos no ta realisá ta ku ta den e lastu par añanan nos produkshon di di sushi, vooral di plèstik, a krese di formanan eksplosivo. Pero bo ta mir'é, mira kuantu kos di plèstik, laga mi a bisa, nèchi no ta wòrdu traha i usá. Tur e empakenan di bolo, di belèg, di tur e tipo di kos ei no tabata eksistí ántes. Ántes bo bai kumpra. Na modo di bisa, awor ki bo ta haña asta kada webo di plastic. Antes bo tabata haña. E karton. Sí, e karton souiso tambe ta bira un sushi, pero un karton ta algo ku ta desolvé den shete aña. Sí, disolvé, aha, Ya? sí. Plastic, un bòter di refresko di plastic, kalkulashonnan ta ku ta dura entre 90 pa 120 aña pa e plèstik ei resolvé. Plèstik a mas duru lo dura 300 aña pa nan resolvé. Debí dje produkshon asina grandi di plèstik, Bo ta yena tur landfill ku ta bai dura años pa e resolvé. Antes malanta mucha ku bo bai kumpra webu, bo ta haña e dozèn di webu hinká den un sako di papel. Papel. Kimen e produkshon di plèstik pa transportá webu no ta tei. Un hende hasi ai, e parti bolo, e ta kòrta e bolo, lor'é den un pida papel, laga nos bisa di box paper, Box paper. lor'é den un pida papel di foil. Bo ta kontento ku e bolo pasobra e bolo bo ta bai. Awendia, si bo ke ku e laga nos bisa treat bolo na trabou òf na skol, bo ke bai hink'é den un enbase di plèstik nèchi pa tur hende bisa bo bolo tabata bon representá. Manera hende kabi kome bolo ei, e koi plèstik ta den koi shushi e ta bai. Keme nos ta hasiendo eskohonan robes ku a pone ku nos kantidat di sushi a oumentá asina tantu. E produkshon di sushi a bira eksplosivo. Anto esei ta algu ku nos tin ku bai, manera nan ta bisa, terugdringen. Sí. Sí. Pero e eigenlijk e ora ku si mi ta komprende bon, e mihó solushon, e solushon mas rápido ta resiklá. Resiklá. Pasobra apesar ku bo a hasi eskoho robes di kispe dinner pa bo sirbi tur na plèstik, Refresco den bòt di plèstik na lugá di a traha awe lamunchi ku punch. Ya. Refresco den bòt di plèstik, tantu bòt di glas. Serbes ta bin den bòter di glas ku no tin stasiegeld awendia mas. Ora bo kaba, ta keda un laman di bòt di serbes. Wak kanta e ruta di karnaval, kanta e ruta di Sehu. E bòter ta dura entre 2000 pa 5000 aña p'e desolvé. E e espektativa ta ke no ta bai desolvé mes. Kon nos por ta sigui dera miles i miles di bòter tur luna den tera? Kòrsou ta un isla chikitu di 444 kilometer kuadrá. Si nos sigui asina aki, aki un shen aña, unda nos bisañetonan ta supou si biba? Pasobra no ta un landfill so lo tin. Lo tin entre tantu i ora mes lo tin 20 landfill na Kòrsou. Esun aki, esun ku tin awor aki ta ocho aña mas, mas o ménos di bida e tin. Korekto. Ta un ki nos, mas bien no, no, no e reuse, nos mester bay dal e stap na rethink. Rethink. Nos mester, esei ta e Rethink promé i stap ku nos, refuse. aha, rethink i refuse. Ora ku bo realisá ku hopi sushi ku nos ta produsí bo por prevení di hasié, ta pone ku bo ta rethink, anto bo ta bai hasié otro. Fe dia ku bo bira aktivo, bo para ketu, bo no ta bai usa pa bo barbecue na kas tur e plastic ei mas. Pasobra tur e sèn ku bo ta paga pa bo kumpra e plastic, lo bo usa un parti di dje na e awa ku habon pa bo por Laba e tayó ku e glasnan ku bo tin kaba. Asta si ta un fiesta grandi bo bai hür, e hür ei no ta sali bo mas ku tur e sèn pa e plèstik pasobra e plèstik nèchi ku bo ke sirbi na bo dinner ku bo ke impreshoná bo amigunan kuné no ta plèstik barata. Sí, e ta kostoso. Ya, ki men e ta un kos ku nos ta yama un mind change. Anto nos ke konsientisá pueblo pa hasi e mind change. Esei e fundashon ke bai hasi. Esei ta e tarea primordial dje fundashon. Di mes nos nos punto di bista ta ku n'e momento ku bo ta konsientisá un hende bo no por keda papia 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 so, anto bo no ta yud'el. N'e solushon. Anto ta p'esei nos di dos meta ta, tanten ku nos ta bezig ta rethink kon nos ta ban hasi maneho di sushi, waste management, ya nos ta yuda ke resiklahe. I nos ta resikla primordialmente na aktividatnan. Na aktividatnan grandi ku tin, pa djis duna un ehèmpel, nos a kabi lanta bai partisipá mesora na e marchanan di Sehu, di sorry, di karnaval. Pa motibu ku nos a pensa, ok, laga nos sali kaya pa hende sa ku nos t'ei. Tur hende ta pensa ku bo ta parti di nos kompania di limpiesa nashonal ku ta Selikor. No, nos ta bezig ta resiklahe. No ta sushi nos ta rekohé, pero nos ke hasi bo konsiente ku e bòt di plèstik ku tin den bo man, e bòt di glas di serbes ku tin den bo man, e bleki limonada ku tin den bo man, ku no tin reden ku e shushi. Bo ta hink'é den e saka e shushi, pero e Selikor ta biba e landfill tòg. Si bo hink'é den un den un barí di resiklahe, e ta haña un second chance. Pasobra aluminium te ainda ta un metal hopi kostoso. E bleki aluminium ku pa bo ei ta nèt e limonada friu bo ker a bebe, e bleki ei tin un balor. Na e momento ku nos realisá ku e balor di kada un plastic, bleki òf glas no ta un kos di tira afó, e ora ta kuminsá e proseso di kambio. Nos ta kolektá nan, nos no por a eksportá nada ainda, so simplemente nos no a yega na e kantidat pa bo eksportá. Pero nos ta warda nan te ora ku nos yega na e kantidat ku sí bo por eksportá. Por eksportá, sí. Pero nos tin ku yega asina leu e parti di resiklahe di e diferente barinan pa hende por tira kos afó. Korekto. Na Hulanda, fo'i bo kas bo tin ku kuminsá separá e sushi. Bo tin ku separá e karton, bo tin ku separá e bleke, bo tin ku separá e glas. Korekto. Nos tin ku yega einan. Nos tin ku yega einan. Anto esei ta un proseso. Hulanda tambe no a yega einan den un dia. Sí. Hulanda a awor aki mas o ménos tin alrededor di kuarenta aña den e proseso kaba. Anto mi mes tabata hopi hoben ora mi a yega Hulanda pa studia, anto nos a haña tur e bensnan apart. Bo ta tin esun pa korant, Esun pa bioafval. Bo ta tin esun pa recyclables. Anto dado momento n'e kas chikito den Hulanda nan bo ta tin mai kuater sinku bins. Di mes pueblo hulandes ta hopi nan ta mondig, tur hende a kuminsá protestá. Ke men munisipionan a kuminsá pensa kiko ta e otro alternativa. E ora nan a disidí ku den tur bario nan ta pone un sentral punt kaminda bo ta bai hiba e kosnan. Ke men konstantemente henter e desaroyo di resiklahe ta den evolushon. Anto, dor di ta krítiko bo ta sigui mehor'é, pero bo tin ku hasi algu sí. Bo tin ku hasi algu. Bo tin ku Anto hasi. ta einan nos ke konsientisá tur nos outoridatnan, tantu esnan gubermental, pero tambe nos kompanianan di limpiesa, organisashonnan di limpiesa, etsetera, ku nos tin ku yuda otro pa por yega. Nos tin e kompromiso ku nos mundu. Nos tin e kompromiso ku Kòrsou i ku e generashonnan ku ta bini. Pasobra tópikonan manera global warming, pa motibu di uitstoot di CO2, ku tur eseinan tur tin di haber ku otro. De kantidat di sushi ku nos ta krea, tin pais ta kima sushi, ta krese trese uitstoot pasobra simplemente nan no tin landfill, tur eseinan ta kontribuí. Anto tur eseinan ta trese e obligashon pa nos ta bai ta muchu mas konsiente, pa nos realisá, por ehèmpel, na Kòrsou, kuantu e sushi ku nos ta krea dera boi tera. Nos no ta kolektá zeta di outo, zeta di kushiná, nos ta sali den kurá bashé, e kos ei ta yuda daña awa di den tera. E awa ei, ora ku awaseru kai duru, bou di tera tur e zeta, tur e kos ei ta kore bai laman. E ta mata piská den laman. Ke men nos sistema ekológiko ta tantu riba tera komo den laman. I dor ku nos no ke ta mas konsiente kon nos ta manehá sushi, inkonsientemente nos ta sigui kousa hopi daño na medio ambiente. Hopi daño, si. Awor e e parti di konsientisashon no sa kon nos hendenan ta. Bo ta papia, bo ta papia, bo ta papia, bo ta papia, e kambio ta tarda. Pa yega. I i ta un kos ku no por tarda hopi kuné. Bo ta haña ku ta ku ta medidanan ku tin ku por ta hinka den lei, den regla, ku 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 sanshon. Si, esei ta bèrdat. Esei ta un eskoho, esei ta pa mi ta parti di un desaroyo. Ora ku bo identifiká ki ta e nivel di e problemátika den bo pais, bo por sa kon bo ta bai hasiel. Bo tin e sistema, diskulpa mi ku mi ta usa sierto terminologia na hulandes, simplemente mi no sa nan tur na papiamentu. Bo tin e eskoho e di hasié preventivo i bo tin e eskoho di hasié represivo, ya. Na e momento ku bo hasié preventivo, komo gobièrnu, komo Selikor, komo organisashonnan privá bo ta sali duna hopi hopi informashon, hopi video, hopi tutorials, pidi e hendenan koperá, pidi e hendenan kambia. Manera pa djis un ehèmpel, te ainda mi no por komprondé kon un hende ta habri su bentana den kareda, Benta un Zwaai kos afó. Zwaai bòter afó, zwaai e sako di fast food ku el a kabi kome, e karton di fast food. Ami no por komprondé ku na aña binti 23 tin hende ku falta di desensia síviko ku ta hasi kos ainda. E kos ei pa mi no tin no di papia mas. A yega e ora ku kamaranan pone stratégikamente rònt Kòrsou, agará bo, bo ta haña bo but na kas milel. Plak. Nos no ta diskutí mas. I sanshonnan fuerte e hende siña. No duna un 25 ku 50 florin. No, pasobra e ta yuda. E mester sintié den su saku, anto modo ku e por bin bei, e ora e Mi no por hasi kos ei. konsiensia ta kuminsá traha. Kòrsou ta un isla, nos a pèrdè nos refineria, hopi hende mester a schuif di loke nan tabata hasi di e sektor industrial bai por ehèmpel traha den turismo. Nos ta bibando, gran parti di poblashon ta biba di turismo. Nos produkto ku nos ta bende pa krea entrada ta turismo. E turista no ke mira e sushi. E ta bai kritiká i e ta bai bisa ku e no ta bin bèk pa motibu ku ta sushi. Ke men nos tin ku kuida e pais no pa nos so, pero tambe pa nos produkto di turismo. Kon nos por ta laga un hende barika yen, letterlijk, habri bentana tira e kos di fast food afó? Keme e hende tin ku komprende anto mi no ke tende ku lei ta permití solamente un buti 25 òf 50 florin. E ora ei anto esei ta e parti represivo, tin ku kambia lei. Pero mi no ke pa tin ku kana yega einan. Yu Kòrsou, mi ta keda pensa positivo, ta un bon pueblo, ta un pueblo ku manera, norma i balor. Solamente rato rato bo tin ku trese sierto diskushonnan nashonal dilanti, ku shonnan awor aki nos tin ku ban wak kon nos ta atendé ku sushi, a nos ta ban resiklá. Korekto. Mi ta pone den tur bario bins pa bo resiklá, e ta grátis pa bo hib'é, nos ta kolekt'é, abo no tin nada di paga. Solamente lab'é, bai tir'é Bai einan. tir'é, si. Hib'é, mester hib'é un tiki mas serka den so. Awor aki tin tin par di bins di resiklahe, pero Korekto, na tòg nan supermerkado nan ta supermerkado, leu. hotel, bo sa, nan e ta e ta un tiki leu. Si. Mes mester bai mas Mas den bario, serka den mas bario, serka di korekto. kaminda tin mas tantu sushi ta Si. wòrdu Traha, traha. korekto, Bo komprendé? korekto. Si bo yega serka di e poblashon, bo ta evitá ku e ta haña e e e idea di bai tira den kliko. Si, si. Ya? Si, si. E Mauro tin e nuebe tipo di kosnan ku nos mester evitá ku ta bai kousa, ku ta bai kousa daño na nos medio ambiente. Por ta bo por menshoná nan si bo ta kòrda nan fe kabes? Bon, mi mi sa nan, mi ta kòrda tur fe kabes. E tabata den un di e lastu artíkulonan ku nos a publiká, kaminda ku nos a pidi pa shonnan ta konsiente pasobra bo tin tres kos ku ta esun tres primordial. Ku ta glas, foral glas di bòter, bòter di limonada, pero bòter foral di serbes. Bo tin plèstik ku hopi bia ta tur e plèstiknan di detergente, plèstik di laba produktonan di laba paña, pero foral plèstiknan di refresko, ya, di tantu jus ku limonada, i bo tin bleki. Blekinan di aluminium ku ta bleki di serbes, Leki di refresco etc. E tresnan ta e kosnan primordial mas dañino, anto ku ta mas fásil pa resiklá. Resiklahe di karton, bo no por imaginá bo kuantu karton un isla chikitu ku ta importá kasi tur kos ta produsí. Tin kompanianan ku ta hasi resiklahe di karton i ta masha hopi karton mes nan ta kolektá for di vooral supermerkadonan. Karton ta wòrdu tumá riba merkado mundial i ta wòrdu pagá un bon preis p'e. Kimen tin hende ta gana nan pan ku resiklahe di karton i eksportashon di esei. Hopi bon, pasobra tambe ta evitá ku mas sushi ta bai mal pais. Pero personalmente e karton ta un tiki ménos daño pasobra e ta dura entre shete pa dies aña pa e dekompositá. E bòter di plèstik ta entre 90 òf 120 aña. Si ta plèstik diki, e por dura te 300 aña. Un bleki aluminio inosente ta dura entre 70 pa 120 aña pa e desolvé kompleto, dependé kon salu e suela ta. Esun bleki ei, anto ta bisa, No, bo por bai tira afó miéntras ku e bleki tin balor. Tin hopi estado na Merka ta paga bo sinku sèn, dies sèn pa bo trese bleki pa nan. Nan no ta ni kobra statiegeld, nan ta paga bo gewoon pa e bleki. Pasobra statiegeld ta un bon método, pero statiegeld simplemente ta bastante kompliká. Pasobra bo tin ku kuminsá na kobr'é na e empresa, e empresa tin ku kobra e konsumidó, anto ora e konsumidó hib'é bèk, e mester ta haña sèn di e hende ku eigenlijk a kobr'é na grens. Anto e ta un tiki kompliká. Ke men, e sistema ku estado na Merka, California i algun otro estado na Merka los e òp, trese bo bleki mi ta duna bo sinku sèn. Trese bo bòti plèstik mi ta duna bo sinku. Pasobra e materia prima ei semper ta muchu mas fásil por resiklá un materia prima ku bo hisa materia nobo pa bo traha e bòter bashí, pa bo traha e bleki bashí. Ke men resiklahe ta yuda spar. Materianan nobo. Un bòter, un bleki di aluminium por wòrdu resiklá te 12 bia pa un bleki nobo. Promé ku bo bisa e kalidat di aluminium a bai atras. Un bòt di plèstik por wòrdu resiklá te shete bia promé ku e plèstik bira no usabel pa bòter di limonada ku bo ta bai us'é por ehèmpel pa un bòt di detergente òf pa bo traha un stul di plèstik kuné. Ke men tin hopi speransa ku usando material resiklahe bo ta bo ta redusí tantu sushi i bo ta pone ménos preshon riba e tramentu di materia prima nobo. Sí, e tin hopi hopi benefisio e parti di resiklahe ekonómikamente. Si si bo wak pa bo pais si nos sinta pensa un ratu kuantu nos por logra Manera bo ta bisa e rethink, e rethink, reuse. Sí, i refuse. Refuse, rethink, refuse i reuse. Nos ta hasi nos isla limpi, nos suela ta bira limpi, nos ta protehá loke ku nos ta ta bezig ta promoviendo ku ta e laman rònt di nos, nos koralnan, nos piskanan. I nos ta benefisiá di dje ekonómikamente tambe pasobra bo ta bai Eksportá produkto pa resiklá. E lugánan por lanta na Kòrsou mes tambe bo por kuminsá resiklá. Mi di, e ta, nos no simplemente nos tin ku para ketu pensa kuantu nos por logra. Kuantu industria nobo por krea. For di bòter di glas ku awor aki ta bai wòrdu derá, di mayoria ta wòrdu derá, ora ku bo ofresé Selikor bòter di glas komo komo bòter di glas, nan ta ward'é. Nan no ta tir'é den e áreanan ku ta tapa bou tera. Pero di mayoria hende ta tira nan bòter di serbes di nan kliko. Anto ora ku e trùk di shushi yega bash'é, e ta bou tera e ta bai. Ki men djis un esfuerso chikitu ta pone ku bo ta kambia henter e destino dje sushi. Hasi e esfuerso pa bo bai depositá e bòter di glas. Semper den nos publikashonnan riba nos Facebook tambe nos tin skibí ku tin solamente tres lugá pa bo entregá bo bòter di glas, ku ta Pòmp Gasolin Gasora, Pòmp Gasolin Curoil na Santa Rosa anto ku Kaya di Medio Ambiente na Landfill Malpais. Tres kaminda so. Pero por fabor hasi esfuerso. No tira di e kliko, lag'é bai den landfill. Bo wak e benefisionan ku bo ta logra dje ta bale la pena pa bo hasi e esfuerso ei. Korekto. Anto, si un invershonista grandi ke bini, fásilmente bo ta usa e glas resiklá ei pa bo traha glas nobo. Òf bo ta mula e glas resiklá ei traha santu ku bo ta hinka den beton. Òf santu ku bo ta hinka den asfalt. Ke men tin destino nobo, tin produkto nobo, industria nobo ku bo por traha kuné. Meskos ku aluminium tambe, na hopi pais, na India, Inglatera, fabrikanan ku ta traha bleki aluminium nobo for di aluminium resiklá so. Kòrsou ta chikitu, pois nos no ta produsí asina tantu, pero si nos ta lié, nos kuminsá ku un fábrika akinan, nos konvensé tur e otro islanan den Karibe pa logra e eksportá manda kaminda leu, eksportá nan blekinan manda Kòrsou. Bo ta rekompensá tur hende dos sèn, tres sèn p'e bleki, bo tin un industria ku ta profitable. Sigur, sigur. E Mauro tin hopi trabou pa Green and Clean Curaçao Foundation. Sí. Tin hopi trabou. Tin hopi trabou. Nos ta apresiá donashon, nos ta apresiá fondonan ku nos haña pa por sigui konsientisá, pa por sigui kumpra mas kos pa nos por usa den e trabou, pa nos por yuda resiklá kaminda ku no tin otro alternativa i foral pa nos yuda konsientisá. Konsientisá. Anto si nan ke hasi un hende ke hasi un donashon, instansia ke hasi un donashon, unda nan mester ta? Sí, riba nos Facebook tin nos kuenta di banko ku hende por hasi un donashon. Por manda nos un message tambe si bo ke hasi un donashon spesífikamente pa algu. Tin sierto kosnan ku nos lo ke, nos lo ke manera loke nan ta yama un baler. Ta un aparato profeshonal ku ta hasi samenpersen. E ta pers samen e plastic, e ta pers samen e bleki, pasobra ta solamente ora bo ta kumpli ku sierto eksigensianan di e lugánan afó bo por eksportá. Ke bo tin ku kumpli ku e plastic mester ta di pers, e bleki mester ta di pers den e tamaño te na un sierto persentahe di pers. Pa saka tur e airu afó, asina bo por bai stock henter un container pa bai afó. E aparato di baler ta hopi karo. Hopi karo, si. Anto tin un par na Kòrsou, pero tin hende ta bisa bo, no, nan no por tra koperá ku bo pa motibu ku nan baler ta spesífikamente pa nan uso. Ke men nos ta keda karga e speransa ku nos ta bai yega na nos propio baler, sea ta pa parti donashon òf ta pa sierto invershonnan ku otro kompania ke yuda hasi huntu ku nos pa nos por prepará tur e blekinan pa manda afó. E Mauro tin hopi trabou. Mi ta desea bosan éxito y forsa. Danki. Paso nos, mi sa con nos pueblo ta, ke men, Sí. pero nos ta yega si. Nos ta keda pensa Nos ta keda positivo. positivo, nos ta yega si. Sí, y masha danki Valeska pa e oportunidad di a aclara kico Green and Clean Curaçao Foundation ta haci y nos ta spera di contra conta cu contribucion y tambe cooperacion di henter pueblo di Curaçao. Sí. Danki na bo y danki na nos hende na cas pa sigui otro programa di Djasabra y bla bia ki nos ta papia cu e Mauro Schoop di Green and Clean Curaçao Foundation. Danki y te otro siman.